Kajing aingo bat kajing pendan buram baro kalong Ktien U Blei. Hagini kesengi ngai ku Blei pi. Fidang la biang ban yo sgo yakini Jingpuson na Ktien U Blei. Pasisisian rung ai ku Blei. Fidon ya kajing terang kajing seliang. Ya Ktien U Blei. Kebalong gaweru kadau. Kebau Blei ula penla bangan ai yakini Jingpuson. Katkum kajing ai U Blei shapi we pi we. Pada hagini kesengi ngen lej ban puson na Ktien U Blei. Katakan long ngen nyepulien na kestish nong Hebrew. Kelenong ke basipo kedkot ke basau. Kekentien ke baong. Namar ke bamla ya ke snam ki masih kertong bat ki blang ban kit no ya ki pom. Ktien U Blei ke ong kamla ban long ba ke snam ki masih kertong bat ki blang kin kit ya ki pop ki jong brio. Ngiyo iha ke testament ke berim nadu ke kelebmat U brio U beningkong U Adam ula lepop U Blei. Kaladon kajing penyap ya mrad. Kenang bantap ya kajing lengkut ke jong brio. Kani ke kedau hangi ya kajing isnai ba kajing iet ke bakrau ke U Blei udan nak ke bentak jong brio. Wadah ba U brio hab uru kelon U Blei shimla yeno. U Blei ula tau U brio bu undan kajing gedai badu. Di Henry nak kedau jong ke pop lapanya klat ya kini kajing gedai ke bayam. Hapadeng U Blei baru brio. Te wala kata U Blei ula pli galat kelenti. U brio unyo ban itho U Blei. Ha kajing gedai ling ba kajing kenya, kajing duai, kajing aingo. Kum tau la hukum aga testament berim. Ha kakin pendon kam laga snam jing mrad. Mrad ki bom dani kajing top bria. Ban long kajing kenya. Ban tap ya ke pop. Angit scam kini baro kalong kajing penkrek ke jong Blei. Kenang bu brio un sngotu don kam ya ke snam naga benta kajing siewspah ya ke mensim. Di Henry ke bamla ban long ba ke snam jiki mrad kan siewspah pura ya U brio. Lesing ya la banong ke snam jong ki mrad kalala tang ban tap ya ke pop ke jong brio. Re kamla ban penkhoj ya ke jing palat ke jong brio. Kalong tik kumba ay nuksa, kamiet ke bajaklia, arfitap daga jan ke bakod, pinam yu ya ke jaklia, namar latap daga jan ke bakod na jrong. Henry onam la ban lenpat ya ke jing shisha, pagata kamiet kalong ke bajaklia. Kata ke dike ke bagas nam jigi mrad ke la ban le, tang ban shutap. Henry kamla ban penkod janai. Dahil tagada U Jisu Christ U haban wan syagani ke pertai. Ban long brio. Ban ke jing ke baklempop. Klem jing to bria. Kanang bu un long ke jing kenya ke berjanai. Halor jong ke deng pena. Dahil tagada hau brio ke ladon lupa ke jing sngotu. Udon kam ya ke jing siewspah. Nai ke bentai ki pop ke rengkang ke jongo. Brio ke bampat syam letip. Ya U Jisu Christ. Kihapan pai syaki mrad. Ban long ulang kenya. Ban kit ya ke pop kelet ke jongki. Henry ngangit skam bahagani kesengi. Ling bagani ke kubor. Ngintip pangimnan kamsyu. Ke snam jongki mrad. Ban kit ya ke pop ke jongi. Namar. Ke snam ke jong kon lang brad jong U Blei. Ubalang U Jisu Christ. Ubala syayap alo ke ding pena. Ubala mipat ha kesengi ke balai. Ke snam ke jong laken ban kit iki pop ki rengkang ke jingi baro. Ada filanget hau Jisu Christ. Ada filabu ya ke jinget ke baskem. Ha ke snam ke jong Jisu Christ. Kumba fila yo sngo. Nama ke jinget ke jada ke ba yo sngo. Yo sngo lemba ke Lembag Ktien U Blei. Barkat kum Ktien ke jong Blei. Jisu Christ u yap bar lamipat ha ke sengi ke balai. Ke pinget ya ke Ktien. Ke snam ke jong Jisu Christ ke bala penmi halor jong ke ding pena. Don ke bor ban penkhoj ban weng no eki pop ki rengkang ke jongaba jong pi baro. Te hagri ke ski la pilanget ken mau bala kit no eki pop ke jong pi baro. Pemdan kam ban ken mau shu eki pop ki berim. Pemdan kam shu ya ke ban kuslai. Terus syaitan wan ban ken mau ya ke pop ke berim ke jong pi. Pen ken mau yu syaitan syapang ke snam ke jong Jisu Christ. Henry la don na pedeng jong pi pempat syam langit.
hak snam kejong pon lang mrad U Blei balong U Jesus Christ kwa ai fia ke sngi ba pin ngai aga donut kejong pi pin pediang lesi fim pat jios ngau lani flayos ngau hentai fim pat shim la persang ban ngai ban pediang hak snam kejong Jesus Christ layos ngau ke sngi ba Jesus Christ la yab la mi pat snam kabula penmi kadang kebor ban kit no agi pop keringkang kejong abat jong pi pediang yo Jesus Christ ngai ke bu Jesus Christ le halo ke ding pena Pagangit skem baga jingkemen jong ga jingpenem kan long ha ga jingem ga jong pi ha ga sngi namar ga jingkemen jong ga jingpenem ade ga jingkemen ga ba kraw ha do kata kata ba om dan thlej ban batai dopin ma hat ini ga jingkemen ga jong utrai ga jingkemen jong ga jingpenem lingba ga jinget ga jong pi ka snam ga jong Jesus Christ pagangit skem ru bagas kani ga khobor an ai pi ga jing lai luat pen shakri ru you try da ga jing lai luat om da ga jing penrem namala pelai luat je pi teng bagas nam ga jong Jesus Christ do blen kurkui pi ga ski roy ga kwa ban pen kan ma pi ru U Blei U e je pi kumba pilong amen.